Bonjour à tous ceux qui sont encore avec moi et je dois absolument vous prévenir, mais ici ça va être une vidéo vraiment très très longue. Ce sont des éléments de base, donc c'est en fait la description physique, vestimentaire et émotionnelle de personnes. C'est Coco qui me l'a envoyé, c'est vraiment un dossier merveilleux. On va faire ensemble la traduction. Malheureusement, je n'ai pas pu le copier dans un docs. Les photos ne se copient pas. Donc, en fait, j'ai décidé de travailler dans le document Word. Si vous voulez que je vous l'envoie, je vous l'envoie. Mais donc, on va, pardon, pardon, on va regarder tous ces personnages et essayer de les décrire un petit peu. Donc, Pete est jeune et musclé. Pete is jong en gespierd. Gespierd, c'est musclé. Pete porte un t-shirt rouge avec des manches courtes. Pete est porté, c'est dragen, donc draagt. Oui, l'adjectif en néerlandais est devant. Rode t-shirt. Oui, en fait, je dois vous dire que pour t-shirt, on utilise de et het comme article. C'est un peu... Moi, je pense que le plus courant, c'est het. Donc, dans ce cas-ci, si c'est het t-shirt, on devrait dire un rood t-shirt. Hein. Mais donc là, à mon avis, on ne va pas compter ça comme erreur parce que de et het sont utilisés tous les deux pour t-shirt. Donc, Piet draagt un rood t-shirt met korte mouwen. On ne dit pas, oui, on dit aussi avec des manches courtes, des courtes manches, met korte mouwen. Piet porte des lunettes noires, a des cheveux noirs et a une barbe noire. Piet draagt, oui, lunettes est singulier, donc een zwarte bril, singulier, heeft zwart haar, pardon, pas haat, mais haar. On a coupé le E de zwarte parce que c'est het haar, hein, et indéfini. En heeft een zwarte, oubliez le A, baard. Si vous avez oublié quand on peut couper le E de l'adjectif, ou bien vous regardez la vidéo, ou bien vous me posez la question. Piet est sérieux, Piet est strict. Piet is serieus. Piet is, strict, ça peut être beaucoup de choses, mais on peut dire aussi Piet is strict, mais ça pourrait aussi être georganiseerd. Ça dépend un tout petit peu ce qu'on veut dire par là. Okay? Jan est vieux, a un gros nez et de grandes oreilles. Jan is oud, virgule, heeft een grote neus. Hein, neus n'est pas un mot avec het, donc je ne peux pas couper le E de l'adjectif. En grote oren. Oui, quand c'est pluriel, c'est toujours grote. Je ne peux même pas regarder si c'est de ou het. D'accord? Si vous trouvez que je parle chinois là et que vous ne comprenez pas ce que je dis avec l'adjectif, vous me le dites. Jan est chauve et a des sourcils gris. Jan is kaal en heeft grijze wenkbrauwen. Wenkbrauwen, ce sont des sourcils. Jan est une personne vulnérable. Jan is een kwetsbare persoon. Et alors, on a ici quelques comparatifs. Jan est plus vieux que Piet. Jan is ouder dan. Rappelez-vous, quand il y a une différence, hein, plus vieux, plus grand, je ne sais pas quoi, c'est dan. Quand il y a une égalité, c'est als. Jan is ouder dan Piet. Piet est plus beau que Jan. Attendez, on va faire... Oh là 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 là, qu'est-ce que j'ai fait? Donc, j'essaye de taper ici. Je vais le faire comme ça.
Piet is beau, ça peut être mooi, mais souvent on dit knap. Knapper, mais si vous voulez, vous pouvez dire mooier, ça dépend ce que votre prof a donné comme mot. Is knapper dan Jan. Ok, et alors Jan est moins musclé que Piet. Jan is minder gespierd dan Piet. Voilà. Alors, on a Sacha. Je vais peut-être agrandir un tout petit peu. Pardon. Sacha a la peau noire, a des cheveux noirs courts et crépus. Sacha heeft, on ne va pas dire la peau, on va dire en néerlandais une peau. Een zwarte huid, virgule, heeft zwart haar. J'ai coupé le E parce que c'est neutre indéfini singulier. Ah, et donc, heeft zwart. Alors, on va mettre le court ici. Kort, zwart, haar. Et le crépus, c'est quelque chose qu'on va coller aussi à haar. Kroes, haar. Court, noir, crépus, cheveux. Kort, zwart, kroeshaar. OK? Sacha porte une veste grise, une chemise blanche et une cravate rouge. Sacha draagt een grijze jas, een wit hemd, parce que c'est het hemd, neutre indéfini singulier, je peux couper le E, en een rode das. Das, c'est cravate. Sacha est jeune et heureux. Sacha is jong en gelukkig, heureux. Sacha n'a pas la même couleur de peau que Popeye et Olive. Sacha heeft niet la même dezelfde huidskleur dan dezelfde huidskleur. Ah, non, dezelfde c'est als. Sacha heeft niet dezelfde huidskleur als Popeye en Olijfje. On appelle Olive Olijfje. Sacha heeft niet dezelfde huidskleur als Popeye en Olijfje. Pourquoi dezelfde et pas het? Parce que c'est deux couleurs. D'accord? Olive est grande et mince. Olijfje is groot en mince. Moi, je vais dire slank. Slank, c'est quelque chose de positif. Quand on dit mager, c'est plutôt maigre, c'est moins positif. OK? Olive porte une longue jupe noire, un pull rouge et des chaussures brunes. Olijfje draagt een lange zwarte rok. C'est jupe, hein? Oui, rok. Alors, on met toujours la couleur juste avant le substantif et les autres adjectifs avant ça, devant ça. D'accord? Donc, Olijfje draagt een lange zwarte rok, virgule, een rode trui en bruine schoenen. Olive a des cheveux noirs et courts. Olijfje heeft kort en zwart haar. Moi, je dirais pas même le N. Heeft kort zwart haar. Ça, c'est le plus correct en néerlandais. Olijfje heeft kort zwart haar. OK? Olive est triste. Olijfje is droevig. On peut dire aussi tristig. Popeye est amoureux d'Olive. Popeye is verliefd. Et on dit op. Amoureux de, c'est verliefd op Olijfje. Point. Popeye est doux, tendre et fidèle.
Popeye is zacht. En fidèle, c'est trouw. Olive est plus grande que Popeye. Olijfje is groter dan Popeye. Il y a une inégalité. Olive est plus jeune que Popeye. Olijfje is jonger dan Popeye. Oui, pas de faute. Et Olive est moins heureuse que Popeye. Olijfje is minder gelukkig dan Popeye. C'est vraiment très, très bien ici. Hein. C'est très, très bien, Coco. Mais c'est pas trop difficile, mais quand même, il faut connaître tous les mots. Popeye porte un béret blanc, un pull noir et un pantalon bleu. Popeye draagt een witte pet. On va dire une casquette. Hein. Ce que Popeye porte, c'est une casquette en néerlandais, une witte pet. Een zwarte trui en een blauwe broek. Ok. Popeye est chauve, musclé et a un tatouage. Popeye is kaal, virgule. On sait encore ce que c'est. Musclé, gespierd en heeft een tatouage. Attention, en néerlandais, le OU, c'est OE, hein, tatouage. Popeye fume avec une pipe jaune. Popeye rookt, on va pas dire met, j'ai jamais entendu met, on va dire rookt een gele pijp. Popeye rookt met een gele pijp? Non, jamais entendu. Ok, alors on a Bart. Bart est jeune et gros. Bart is jong en dik. Bart a des cheveux roux bouclés et mi-longs. Bart heeft, moi je vais dire mi-long, half lang. Je pense pas. Voilà. Heeft half lang rood krulhaar. Donc vous voyez comme on avait crépu, c'était kroeshaar. Des cheveux bouclés, krulhaar. Bart heeft half lang rood krulhaar. Bart est désespéré. Bart is wanhopig. C'est désespéré. Bart est déprimé. On va dire Bart is dépressif. Popeye est plus fier que Bart. Popeye is plus fier. Donc, fier, c'est trots. Et plus fier, trotser dan, non pas dans, mais dan Bart. Qu'est-ce que j'ai fait là? Je ne sais pas ce que j'ai fait. J'ai décalé un peu. Voilà, ça c'est bien. On va mettre ici, pour moi, Popeye est le meilleur. Voor mij, attention, inversion, is Popeye de beste. Il est le meilleur. OK? Alors, on a Marine. Marine porte des lunettes rouges. Marine draagt een rode bril. Singulier, attention, on ne fait pas la faute. Marine a de longs cheveux blonds. Marine heeft lang blond haar. Comme j'ai dit, la couleur est juste avant le substantif. Marine porte un pull blanc. Marine draagt een witte trui. Marine est une personne fiable. Marine is een betrouwbare persoon. Betrouwbaar, c'est quelqu'un à qui on peut faire confiance, c'est fiable.
Lisa. Lisa porte des faux cils et a mis du rouge à lèvres. Lisa draagt valse wimpers. Wimpers sont des cils. En heeft du rouge à lèvres, c'est lippenstift opgedaan. Donc, en fait, pardon, c'est le verbe opdoen. Parfois, on entend aussi aandoen. On entend ça aussi, mais c'est plus pour des vêtements. Opdoen, c'est comme mettre dessus. OK? Lisa a des cheveux courts et gris. Lisa heeft kort grijs haar. Vous voyez, on ne va pas vraiment mettre le « et » en néerlandais. Heeft kort en grijs haar? Non. Heeft kort grijs haar. Lisa porte un t-shirt noir sans manches et elle porte un collier couleur or. Lisa draagt, oh là là, pas la H, on va dire que c'est un mot avec hut. Hein. Je vous ai dit qu'on peut choisir, mais draagt een zwart t-shirt sans manches, zonder mouwen pluriel, en ze draagt een couleur or, c'est goudkleurige ketting. Ketting, c'est une chaîne ou un collier. Peut-être si c'est pas ketting, ça peut être halsband. Halsketting. Je dirais plutôt halsketting. Halsband, c'est plus pour un chien, je pense. Lisa est exubérante. Comment on va traduire ça? Lisa is uitbundig. Marine est aussi jolie que Lisa. Marine is aussi que, c'est even mooi als Lisa. OK? Et Lisa n'est pas aussi jeune que Marine. Lisa is niet, n'est pas aussi jeune. Is niet even jong. Even, c'est même niveau. Even jong als Marine. OK. Alors, on a Rémi. Oui, c'est long. Hein. On a encore donc la page 5 à faire, la page 6, 7, 8, 9. On a 10 pages à faire. Voilà, si vous n'avez pas le courage, vous pouvez vous déconnecter, mais nous, on continue avec Rémi. Rémi a une moustache et porte un chapeau à carreaux. Rémi heeft een snor en draagt een geruite hoed. Geruite ou geruit, hein, c'est à carreaux. Rémi porte une chemise beige avec de longues manches. Rémi draagt een beige, een beige hemd. Oui, c'est un hot hemd, mais à beige, beige c'est un mot français, on ne peut pas enlever le E. Ce n'est pas un adjectif néerlandais. D'accord? Rémi draagt een beige hemd met lange mouwen. Rémi est pensif. Rémi is, je pense qu'on va dire peinzend. Peut-être on va dire nadenkend. Hein? OK? Rémi est seul. Rémi is alleen. Alleen, ça veut dire il est seul. Là, il n'y a personne avec lui. Si par seul, on veut dire comme célibataire, on va dire alleenstaand. Mais ce n'est pas indiqué ici. Tim a de belles dents blanches et a des cheveux courts et châtains. Tim heeft mooie witte tanden en heeft kort bruin haar. Bon,
Châtain, en néerlandais, on va souvent dire bruin. Si maintenant on veut vraiment dire châtain, on va dire kastanjebruin haar. Mais on n'utilise pas ça aussi souvent qu'en français. Tim est jeune et porte un t-shirt gris. Tim is jong en draagt een grijs t-shirt. Parce qu'on a dit que t-shirt, on va prendre avec hut. Tim est fâché. Tim is boos. Tim est furieux. Tim is woedend. Tim est fou. Tim is gek. Et Tim est irritable. Tim is prikkelbaar. Ou pas prikkelbaar, mais prikkelbaar. Ça, c'est irritable. Tim est aussi jeune que Rémi. Tim is even jong als, non, pas de virgule, als Rémi. Non, pas là. Rémi a l'air plus sympathique que Tim. Oui, ça c'est vrai. Rémi, et alors il a l'air, ziet eruit, ziet sympathieker uit dan Tim. Inégalité, dan. Égalité, als. OK? Voilà. Alors, Natacha. Natacha porte un long voile beige. Natacha draagt een lange beige comment est-ce qu'on appelle ça un voile? Allez, een sluier. Pardon. Een lange beige sluier. C'est un voile. Natacha a des yeux noirs. Natacha heeft zwarte ogen. Natacha porte un pull bordeaux. Natacha draagt een... On dit souvent Bordeaux. Quand c'est vraiment Bordeaux, on utilise un Bordeaux trui. Maintenant, si c'est rouge foncé, on peut toujours dire donkerrood. Normalement, Bordeaux, c'est Bordeaux. Natacha est détendue. Natacha is ontspannen. C'est vraiment détendu. Ontspannen. Natacha est sensible. Natacha is gevoelig. Et Natacha est une personne gentille. Natacha is een vriendelijke persoon. Bien. Ce petit garçon porte un t-shirt bleu clair et un short brun. Dit jongetje. Moi, j'ai jongetje. Le tje, c'est le petit. Dit jongetje. Et tous les diminutifs ont het. Dit jongetje draagt een lichtblauwe t-shirt en een bruine short. Oula, ça c'est pas bien. Un lichtblauwe t-shirt en een bruine short. Ce petit garçon a des yeux marrons et des cheveux très courts. Dit jongetje. Oui, et ici, jongetje. Non, je pense que le N, on ne l'écrit pas. Dit jongetje a des yeux marrons. Heeft. Donc, on peut aussi écrire deze kleine jongen. Attendez, je vais le faire. Donc, on peut aussi écrire deze kleine jongen. D'accord? Et quand c'est jongen et pas jongetje, c'est un mot avec deux, donc c'est deze. Deze kleine jongen heeft, on va de nouveau dire bruine ogen en très court, des cheveux très courts en kort en heel kort haar. Heel kort haar. Attention, haar singulier.
La plupart des petites filles et des petits garçons ont peur pendant l'enfance. De meeste, c'est la plupart, de meeste kleine meisjes en jongens, voilà, ont peur. En néerlandais, c'est pas avoir peur, mais zijn bang pendant l'enfance, tijdens hun kindertijd, leur enfance. OK? Allez, page 7. Cette jeune fille porte une robe bleue et un t-shirt rose avec des manches courtes. Dit jonge meisje, meisje c'est het, draagt een blauwe jurk, robe en een roze t-shirt met korte mouwen. Cette jeune fille a fait une queue de cheval avec un ruban rose. Dit jonge meisje heeft een paardenstaart gemaakt met een roze, met een roos lint. Parce que c'est het lint, een roos lint. Voilà, on a coupé le E. Cette jeune fille doute. Dit jonge meisje doet, twijfelt. Emilien porte une chemise foncée, bleu foncé et un pantalon beige. Emilien draagt een bleu foncé donkerblauwe. Ah, mais c'est donkerblauw hemd parce que c'est het hemd. Neutre indéfini singulier. Et je peux couper le E. Draagt een donkerblauw hemd en een beige broek. J'ai rien oublié? Non. Emilien est déçu. Emilien is... Qu'est-ce que je fais là? Is ontgoocheld. Emilien est inquiet. Emilien is bezorgd. Robin porte un imperméable jaune et il a un parapluie. Robin draagt een gele regenjas. Imperméable, c'est une veste contre la pluie. En hij heeft een parapluie. Robin est malade. Robin is ziek. Robin est aussi malade qu'Emilien. Robin is even ziek als Emilien. OK, page 8. Allez, ça va vite quand même. Hein? OK. Jordan porte un costume noir, une chemise blanche et il porte des lunettes blanches. Jordan draagt een zwart costume. J'ai coupé le E parce que c'est neutre indéfini singulier. Een wit hemd ici aussi. En hij draagt een witte bril. Attention singulier. Jordan a la peau noire, a une fine barbe et il a des cheveux rasés. Jordan heeft een zwarte huid. Non pas humide, mais huid. Heeft een dunne baard. Een dunne baard. En hij heeft rasé, geschoren haar. Les cheveux rasés. Jordan est fatigué. Jordan is moe.
Jordan est épuisé. Jordan is uitgeput. C'est épuisé. Léa porte une robe rouge à pois et sans manches. Léa draagt een bolletjes. Non, on va dire non. Een rode jurk met bolletjes. C'est ça qu'on va dire. On va pas dire et. On va dire zonder mouwen. Met bolletjes zonder mouwen. Pardon. Un peu de café. Pardon. C'est mieux. Léa a la peau blanche et a de longs cheveux châtains. Léa heeft een witte huid en lang bruin haar. Oula, non, c'est pas bien ça. Pourquoi j'ai tapé ça là? Donc, au lieu de simplement brun, on peut donc dire castagne brun. D'accord? On va mettre ça ici. Paste. Heeft een witte huid en lang bruin haar. On peut mettre castagne bruin haar. Léa est étonnée. Léa is verbaasd. Et Léa est aussi surprise. Donc, Léa is verrast. C'est surpris. Pardon, surprise. Pardon. Lola porte une chemise à carreaux. Lola draagt een geruit hemd. Geruit, c'est à carreaux. Lola a de longs cheveux blonds. Lola heeft lang blond haar. C'est pas très beau dehors, hein? Bref. Lola est dégoûtée. Lola is, comment est-ce qu'on veut dire? Is, oui, on va dire plein de dégoût. Is vol afkeer. C'est ça qu'on dit. On n'a pas juste afkeer, vol afkeer. Léa préfère la couleur rouge pour ses vêtements. Léa verkiest rood voor haar kleren. Cette petite fille porte une robe courte jaune. Dit klein meisje. Non, ce n'est pas indéterminé, donc je ne peux pas couper le E. Dit kleine meisje draagt een gele korte jurk. Vous voyez d'abord, non, een korte gele jurk, een gele korte jurk. Non, moi je vais mettre, la couleur normalement est ici devant. Een korte gele jurk. Pour moi, c'est le plus correct. Cette petite fille, dit kleine meisje, a des yeux bleu-vert. Heeft blauw-groene ogen. Ok, cette petite fille est timide. Dit kleine meisje is verlegen. Verlegen, c'est timide. Cette petite fille a des cheveux roux et raides. Dit kleine meisje heeft red, stel, rood haar. Ok. Allez, presque fini. On est à la page 9 et la page 10. Il n'y a quasiment rien. On a presque fini. Molly. Molly porte un t-shirt rose à manches courtes. Molly draagt een roze t-shirt met, on va dire avec, met korte mouwen. Molly est contrariée. Contrariée, moi je dirais fâchée. Molly is kwaad. Kwaad ou boos. Oui, Molly est bouleversée. Comment est-ce qu'on va traduire ça? Oui, il y a deux L à Molly aussi, je pense. Donc, Molly is bouleversée ondersteboven. Vous voyez,
sens dessous-dessus. Onderste, boven. Le dessous est dessus. Molly is onderste, boven. Molly est jalouse de son frère. Molly is jaloers op. C'est op. Haar broer. Molly est de mauvaise humeur. Molly is slecht gehumeurd. Je pense que c'est en un mot, slecht gehumeurd. Toutes ces personnes encouragent la candidate. Al deze mensen moedigen de kandidaat aan. Encourager, c'est aanmoedigen. Aan est la particule séparable. Wouh! Allez, on y est presque. Paul. Paul porte un pull bleu avec des manches longues. Paul draagt een blauwe trui met lange mouwen. Oui, c'est ça. Paul a des yeux verts et des cheveux châtains. Paul heeft groene ogen en ici on va écrire kastanjebruin haar. Paul est confiant. Paul is confiant, on va dire zeker van zichzelf, sûr de lui-même. Il y a d'autres mots, hein, mais j'en choisis un. Paul est un homme très bavard. Paul is een heel spraakzame man. Spraakzaam, spraak, ça vient de spreken, hein? Quelqu'un qui parle beaucoup. Et la dernière phrase, Paul parle plus que la petite fille en robe jaune. Paul spreekt meer dan inégalité, het kleine meisje en robe jaune, met de gele jurk. Wouh! On a bien travaillé. Merci Coco pour ce dossier. Si vous le voulez, je vous l'envoie. À tout à l'heure peut-être, on n'en sait rien, on verra bien. Mais d'abord, moi, il me faut une nouvelle tasse de café.